Tagut nimei tuang taanv duan tinai puni, katang dat khou ruina, nowpei kai ruina tagut nimei tuang duan tinai puni, mi mathangc khou laanc bammei tuang lu tei meic guayna swan cham puni, mi ta luai dat kani thei, laanc bammei tuang ravsuai tei moderator ruina laalou puni, mi ta luai kani thei, now swanmei tuang duan act of marriage tei aniu tuang minister rui guang laalou puni, mi ta luai kani thei, blessing song, suaihiam tuang lu hei RCFD Youth Department ruina suanlou puni, mi ta luai kani thei, kaikhunc biak thangc ruina, lat gaymei, lu gaymei salou nimei, taanv kage naimei talou nimei kaguay tei taanc puni, reymei khou, tumei kai ruina nowpei kai ruina talou puni, kaneimei khou ruina nowpou kai ruina talou puni, mi ta luai kani thei, piang patmei lu khang aniu lu khat swan puni, mi ta luailou kani thu, nimloumei tuang ravsuai khatni suaihiam kariangloumei tei, Pou Lungthanpou Gangmei, Secretary Mission Department, RCFD, kamei rui guang laalou puni, kum kani thu aniu tuang duan hei kumna luai khat sw puni the. Ngai the, duan kahou mak khou ai Bible bam khatna palou ni e, Kalum Lu 1 tuang 5 khou tei kumna Ravguangc lat ruina sa e, Ringhpouc hei gay e, kamei hei, kamei rui aniu ta tak makna nzian bam e, kamei kalat suai zat mak ge, mei hei Ravguangc lat re. Sei suai zat makmei tuang Ravguangc ruina aniu ta tuanglou twpui zaeng khou ruina, kaganv tingsaengna chamdanv guangmei khatni huayney guangmei tei hei sei Ravguangc rui dawlou the kumna, meic guayna neihla cham khou, meic guayna Ravguangc ta thuanc ku cham khou twna kabaimei tuang the. Tau thu, nowpou kai tw ruina, gulou nuh ti thei kumna, nowpou le kapu ruina reymei swna gulou pu tho, kumna baihmei guay tei kumna zaeng zaengna, kathei lay zuan gulou pu tho twna zaeng thei pi tuang the, nowpou kai tei gulou pu tho. Ningtow e bukan riu gaymei kan tei, anei lungning dingloumei nungc tei, Pu Ravguangc ningmei khou zaylou nimei, di tuang chanmei guay tei ganlou da. How gay e nui rim rimmei zauc pan ta. Minister ban khou guangna nsinlou kan the. Tau thu aniu meic guayna kumna ding cham bam khou, laanc bammei tuang ravsuai tei, laanc bammei tuang lu tei choir ruina zaymei tu khang zaenghuay e. guayna dingna bam khou nganv bammei ravsuai tei ai rui kumna laalou puni the, mei nei khou. Tingpuk kandih dammei ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku the. Asei hei ni aniu khang nang zauzian, nang ram gay tei ti hei kasing chak lana aniu nang ta thuanc chak la khang kaganv gaymei tiilou e, mei khang ta thuanc ku the. Kung kadanna asei hei mei tuang nowsuanmei tuang mung khou ringhmei Ravguangc aniu ta duang guanglou the. Kahu nungc ruina plan sw guangmei, kahu nungc ruina huayneina guangmei tei nang rui asei dawlou the, mei khang ta thuanc ku e. Kumna asei ta kei nimei tuang duan kaguay hei nang mak khou silou e, nang tuang hymdaihmei khang nang rui piulou pu tho. Meic guay hei ringhmei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou thuanc kun huayney e. Amen. Ai the tau aniu ding bam khou tina kalaimei asei nailou ra khou, gaanvmei ruina hei zat thu patlou pu o, kumna tumei ruina hei zat thangc tei patlou pu o. Hei hei position tina kumna kalailou ra khou. Ku the kumna photo kapmei nunc tei ni tau kumna picture tei gaymei tei kumna laalou tamna ponna zaenghuaymei tuang e. Gay the tau thu, meic guay lat tuang kailou ti khang zaenghuay e. Tau kamung tuang thukliangmei ganv tei kumna laa puni the, kumna mi tuang act of marriage twmei tuang duan hei aniu tuang minister rui laa puni, kamei hei RBCC ruina ordain swloumei minister e, kumna kamei pastor swna bammei ruina Ruangmei Christian Fellowship tuang pastor swna bam e, kumna kakhou hei phuam ruina ni, phuam daihmei RBCC ruina ni kakhou tiiloumei tuang rights kaguay hei kamei sinswnamei tuang, nowsuanmei tuang mu hei taanc puni, kumna mei tuang act of marriage kaganv hei tau minister khang siloumei tuang the. Gay the, sei aniu kariuna bammei hei Ravguangc zauzian gaymei paan e, tingmei pum hei gaymei tingmei sw e, kumna sei ti hei gayliangmei tingmei akhat ni sw the. Aniu Ravguangc hu khou khatni katuangmei guay hu khou suaihiam la tow cham khang, khatni gaymei tuang sakhi sw tow cham khang aniu guang kariu bam tuang the. Mi tuang tanduan hei tau taanc thau puni the. Lu gaymei swlou kamei, kalumlou kamei, kani tuang ku the. Sei aniu khou kariuna bammei hei tau Matthew, aniu mi hu khou guang dungcna bammei ti hei Christian nowsuan Ravguangc khatni Matthew ma khou swlou khang, aniu Matthew rui mi nthanmei ravkai khou guang kariu bam tuang e. Aniu thay e, nowkawmei mimei twmei hei qualification nai e, gaanvmei sw ni nai e, khatni tumei khat sw ni nai e. Mei aniu thanna thay the. Kumlana mi hei chingkhiuna nga ni nai e, twna nthanmei Bible rui hi the. Kumlana kaganv akhat khou, now akhat, gaanv akhat swna lung khang Ravguangc rui nuhlou e. Kumna aniu kandih tuang riak theilayna, nganvmei hei kainganvmei khou tingkum chuina khat, ntumeipui hei tingkum ruhna tachat, mi hei tangmei rana suan khang twna nuhlou the. Mi khou hei, sei aniu kaina swmei, kanei hei thu tingkum hei mature swmei ti the twmei aniu rui how the. Kumna nowpu swna swlou khang ntau Matthew hu khou aniu guang bammei ti hei, nowpu swna Christian nowsuan swlou khang kanei tuang phuamling rui kage naimei guay, recommendation bampu, kanei tuang kaikhun khou rui church khou rui kage naimei guay tei talou the twmei tuang hei nthanmei tuang tithay tuang the. Mi tei sei aniu kalummei tuang duan sinthau makmei hu khou meic guayna khou mi hei kawdauh labi tuang the. Mi hei than mak ge the tha, aniu thow rui pu, thow rui pu, mi hei taanv khou kungmei tuang nai bi zay rui na hei guay tuang tei ni nthanmei nai the, salou nimei tuang the. Hei hei, Pou Suaihiampou Gangmei, son of Gangmei Obed, khatni Meithuan Chungliu Gangmei, kanei Rapuatmei, khatni katuang local church, Rangzan Baptist Church rui na recommendation hei nuh the, gayna talou thomei tuang recommendation agay ta tow the. Khatni Brother Suaihiampou hei thow cho twmei hei katuang, kaniw tuang lulung khou ni kage naimei tuang sachaeng kage naimei tei Kumlana, mi khou hei, khammei tuang ramh tuang nai dat ramh khe twmei khou church khatni kaikhut nunc namei tuang zaeng guay ta naina aniu taanc bam tuang the twmei hei kalummei tuang ganv sw thaumei khou swloumei tuang the. Kaneimei khou, lu, Duanthuiliu Paulina hei ni, aniu Ruangmei Fellowship Delhi tuang members na bam tuang the. Kamei hei Nagaland kamei de, kapui pu ni Nagaland khou lungc bam de, ki members tu Delhi tuang church tuang members na bammei zaeng khou na Delhi church rui na ni pastoral team khatni board of elders rui na ni gayna swan tho twmei tuang nuhloumei tuang naina, aniu takmei tuang ganv khou tei gay the, gayna taanv khang twna taanv tho twna taloumei tuang se hei ni aniu khou nai the. Kumlana, kamei hei thow cho twmei hei church tuang na hamhna kandih tuang lungriak khou kagei naimei khou ni, katuang kaikhun tuang khatni katuang local kailuang kagei naimei guay tei Nagaland kamei tuang che che proof tei ni nai the. Kumlana hei guay hei kaikhun kanei rui, church kanei rui na nuhloumei ni kagei naimei guay tei talou nuh the, khat sini kham tuang nai ta ram mak khe twmei tuang che che guay hei mi khou hei aniu RCFD tuang church tuang ministry khatni leaders guay khou mi guay che guay hei kum tangna bam the. Kummei zaeng rui na gayna Ravguangc zanc khou neihla swloumei tuang taanv hei aniu taanc gut khang duan hei khou bam tuang the twmei karuaina na salou nimei tuang the. Gay the, thangc ku the. Kumna taw aniu zayloumeipu leader rui sa kumna church tuang ministry khou tingkum pung chuk taanc guang the ke asei rui reymei swna tuang nang swmei tuang duan hei sinthau bam tuang the. Zaeng rui na mi hei sada tuang mak khe, kachangmei tuang reality field khou saswanna kalumna ta tang bam tuang the. Meic guayna rui na khatni Ravguangc tuang Bumaengh rui na sa nimei swanmei khou ningting nai ngam khang duan gaymei tuang duan sw bam the twmei salou nimei tuang the. Lu thu gay the. Niw khala sa kumna, now suatmei twmei hei Ravguangc rui na chwnmei the. Latdyn than khou khala sa kumna, gaymeipu khat sw ni e, tumeipui khat sw ni e twmei hei salou the. Kagei naimei guay ta aniu rui thay mak di the. Mi khou tei Ravguangc latdanv piuna taanvmei guay khang thu suaihiam nai mak di the. Kummei tiki, kaganv akhat khou now akhat, kaganv akhat khou ganv akhat swna lung the. Gaymei le gaymei ta, tumei le tumei ta, gaymei khat tumei khat, mi hei Ravguangc rui na nuhloumei tuang latdanv tei latpiumei swna, nthanmei tuang ravkai khou tuang suaihiam laatow khang, kakhou kuakloumei laatow khang, kanei rui lungc guang datmei ganv khou suaihiam laatowna kaikhunmei guay ni, church mei guay ni, kandihmei guay ni neihlana lungmei panty swna aniu suaihiamlou khang, kalum chaplou khang mi tuang duan ta khang the. Tuang ku the. Kum ta khat pigum kei ni the. Ravguangc khou mi tuang tan duan ta khat pou ta khou, Srinmei, hymdaihmei, ringhmei Ravguangc, nang rui nuhloumei tingmik gaymei hei aniu sa laatow bam e. Sai aniu kaina swmei, Pou Suaihiampou Gangmei, khatni Lu Tuanthuiliu Paulina kanei, kandih ram khou khum sw kei khang nuhloumei tuang tingmik hei nang rui nuhlou the. Nang dai, thangc ku the. Guangna bammei church members nunc, relative nunc, Manipur khou rui, Assam khou rui, Nagaland khou rui guangna bam the. Aniu khang kabam gaymei, tingmik gaymei tiiloumei khang thangc ku the. Mi tuang tuan taanv duan taanc thamei khou hei kaluai dana nang bam swloupui tuang the. Nang rui na guanglouna, aniu bam khou guanglouna saswanmei khou ningting rana tang bam khang, swlou khang, khalou khang bam tho twna nang zanc e than zanc khou pumtan e twmei tuang the. Suaihiam laatowmei tuang ganv, neihlamei tuang ganv sw duanglou pu o twna thuanc kuna Kaipouc Jisu zanc khou tuang the. Amen. Gay the. Aniu kandih ram khou now swanna lamei ganv khou maansei guay rui na sakei sa kumei tuang mpeyna nai bam kan de. Tabui now ram swan, tabui sw khang, Ravguangc khou kuakloumei laatow, suaihiam laatowmei na lamei tuang sw khang sei ni, kaikhun kanei rui na Christian now swan hei gayna swlou khang, kalumlou khang aniu guang tuang the. Aniu guang nina guang tuang de. Tatlou makna nuh mak khe twna aniu tat tuang mak ge, guang tuang mak ge twmei sa nimei tuang the. Tuang ku the. Taw thu latdyn katimei twmei ganv hei, nowpou khatni mei khou mathang mathang ta ku khang sw ni the. Mi ganv khou ai rui na sakei rana swlou kan e the. Nowpou khatni nowpei mathang mathang swna guay nuh the. English sa bam ka sa tu yes, taanv hei ta tingla khou tuang the. Pou, Suaihiampou Gangmei, nang Duanthuiliu Paulina ti hei Khristian nowpu swmei tuang panty khou lung khang, nchakmei now khang laa ni tha. Theihmei rui tii ta mak sa, swnu suan bang keipu sini, ntu baihmei ta ningdat makna, katana nang panty kham swna, zianna, champouna, khatni kungna lungc ni tha. Ngai the. Sei papalou kamei, khatni nowpou pu rui guay swloumei twmei hei, Ravguangc ma khou, khatni kakhou lwmloumei guay, lwmloumei mathiu khou, ru khou, mi tuang sakhi hei lamei tuang the. Ta mathangc na khou, mei tei nowpeipui khou tiilou pu o. Lu Duanthuiliu Paulina, nang Pou Suaihiampou Gangmei ti hei nowpu swmei tuang panty khou lungc nchakmei gaanv khang laa ni tha. Theihmei rui tii ta mak sa, swnu suan bang keipu sini, nganvmei baihmei ta ningdat makna, katana nang panty kham swna, zianna, champouna, khatni kungna lungc ni tha. Nguay. Hei de the. Nguay twna nowpeipui ni, Ravguangc ma khou khatni mathiumei ma khou, mi tuang latryan thukmei tei laa kan the. Mi hei sakhi daihmei e. Nowpeipu, nowpou ni nowpei rui na, khatni guangna bammei guay rui na, Ravguangc zanc khou mi tuang thukmei tuang sakhi tei niw la tow chakmei tuang the. Kum kani tei thu, taw thu now suan tuang latryan tei mathangc ta kai da puni. Kum ta thu taw thu nowpou khatni nowpei sw nimei nei twna, kanei hei ding, ruh apu tho, khat le khat biak thangc ding, ruhna zauc khat le khang. Kum ta thu nowpou baanc tw rui na nowpei baanc tei silou pu tho. Taw thu now suan tuang latryan tei, taw thu aniw laa puni the. Kumlana, ai rui na papak ni the. Mathangc mathangc swna, gaanvmei nowpou pu rui na, gaanv pu rui na sarou rey puni the. Ravguangc khatni mathiu ma khou ai rui latryan sw e twmei thu, Ravguangc khatni mathiu. Pou Suaihiampou Gangmei. Pou Suaihiampou Gangmei. Ai rui. Ai rui. Lu Duanthuiliu Paulina. Lu Duanthuiliu Paulina. Nang ta. Nang ta. Phuamling rui suamcloumei. Phuamling rui suamcloumei. Now swna laa ni the. Now swna laa ni the. Asei khou rui thauna. Asei khou rui thauna. Theihmei rui ntam mak sa. Theihmei rui ntam mak sa. Si khou ni, gay khou ni. Si khou ni, gay khou ni. Neihla khou ni, ryanra khou ni. Neihla khou ni, ryanra khou ni. Swnu khou ni, rari gay khou ni. Swnu khou ni, rari gay khou ni. Nang ta na apanty kham swna. Nang na apanty kham swna. Nzianna lungc ni the. Nzianna lungc ni the. Twna nang khou ai latryan sw e. Na ai nang khou latryan sw e. Gay the, thuanc ku the. Maanc ta kum swlou bam khou do. Kum ni thei sei nowpeipui khou na, now suan latryan lamei na ta la bam khou. Ravguangc khatni mathiu ma khou. Ravguangc khatni mathiu ma khou. Ai rui latryan sw e. Ai rui latryan sw e. Twmei thu. Twmei thu. Duanthuiliu Paulina. Duanthuiliu Paulina. Ai rui. Ai rui. Pou Suaihiampou Gangmei. Pou Suaihiampou Gangmei. Nang ta. Nang ta. Phuamling rui. Phuamling rui. Suanloumei gaanv swna. Suanloumei gaanv swna. Laa ni the. Laa ni the. Asei khou rui thauna. Asei khou rui thauna. Theihmei rui ntam mak sa. Theihmei rui ntam mak sa. Si khou ni. Si khou ni. Gay khou ni. Gay khou ni. Neihla khou ni. Neihla khou ni. Ryanra khou ni. Ryanra khou ni. Swnu khou ni. Swnu khou ni. Rari gay khou ni. Rari gay khou ni. Nang ta na. Nang ta na. Apanty kham swna. Apanty kham swna. Nzianna lungc ni the. Nzianna lungc ni the. Twna. Twna. Nang khou. Nang khou. Ai rui. Ai rui. Latryan sw e. Latryan sw e. Apu the, mei bam tei tamlou da sw the. Mi hei thukmei tuang now suat tuang latryan hei laa rau tuang the. Ravguangc ma khou, khatni phuamlingmei ma khou, nzianmei puipu rup ryan chana puna ma khou mi hei thukmei tuang latryan hei laa rau tuang the. Tau thu baanrun, siap, chamrang raumei ta lou bam di khang thay tuang the. Lungc bam tho. Aniu baanrun tiiloumei tuang hei, Ravguangc rui na baanrun tuang na Bible khou kumna na de twmei tuang mak e, aniu sakhi swmei tuang khou akhat kaganv nai the. Tau thu reymei swna, baanrun ta na, baipui baanrun tei lou khang kaganv ti the. Gay the, hei ta kumna, now paipui tw rui na, baanrun tei laa rui na, now papu khou lou dat khang kaganv ti the. Gay the, kum ding karu bam tu do. Ganv khou, ai samei tuang lat hei, kanei kaneimei rui na, ai sa koi dat khang, kariatmei tuang the. Kaneimei le salou tu tho. Ai rui. Ai rui. Mi baanrun hei. Mi baanrun hei. Asei anei swlou kanmei. Asei anei rui swlou kanmei. Latryan tei. Latryan tei. Tiningtowmei khatni. Tiningtowmei khatni. Khatni. Tiintiploumei puat swna. Tiintiploumei puat swna. Pu Ravguangc. Pu Ravguangc. Na Mpouh. Na Mpouh. Ravguangc. Ravguangc. Khatni. Khatni. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Bumaengh Nthanmei Ravguangc. Zanc khou. Zanc khou. Tiiloumei tuang the. Tiiloumei tuang the. Gay the. Kumna sei, phuamlingmei guay tuang khin swna, now papu khatni now paipui khou, mi tuang kadihmei tuang lat hei, kata khat kadihlou dat khou. Mi kiu thu, Ravguangc rui zay kariuloumei lat ta tei, Ravguangc rui zay kariuloumei ta tei, maansei ganv khatna rui sini, sw ntam dat mak khe, twmei hei aniu how the. Maansei ganv khatna rui sini, mi tei, sw ntam dat ni tuang mak khe. Sw ni sw ntam dat mak kan ni tho twmei hei. Aniu nthanmei tuang Bible khou, Matthew 19 tuang 6 khou thanmilou the. Asei latryan raclou kanmei, khatni baanrun raclou kanmei hei, mi hei aniu how gay khang ta. Ravguangc hu khou mathiu ma khou thukmei tuang latryan swna, mi hei sakhi tuang tau na tau sa kum tuang the. Mi tei Bible rui saloumei kumna, Ravguangc rui na suaihiamloumei tuang lungc khou tei nuhna zay kariuloumei tei, maansei ganv khatna rui sini, tii ntam dat makmei sw kaniw tho twmei hei, phuamling khatni kumna bammei guay rui na, mi tuang nthanmei tuang Bible hei pa patlouna, sei suaihiam, o Gangmei khatni Pulina kanei, Tuanthui Pulina kanei, kadihlou ni the. Thu gay the. Mathiu khou, kaupou kadauh pat nimei tei, kanei rui ding bammei lung khou kaulou dat khang the. Pou Thuankulung Juda Pamei, Pastor, Rongmei Christian Fellowship, Delhi, ai rui, Pou Suaihiampou Gangmei le, Lu Tuanthuiliu Paulina ta nowpu swna, phuamling, now swan, Ravguangc khatni mathiu ma khou sualou kan the. Kanei hei ntaw khou rui thauna, nowpu di the twna, Pu, Na Mpouh khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou ai rui kau patloumei tuang the. Amen. Nai na ni o, ding di da pu. Kummei tu tha, kau kaloumei tuang ganv kalou puni the. Lum lou khang, swn kai khang Hei naimei tuang samrang bammei tei na guanglou pu tho. Ni kalum chammei kala puni. Pasai samrang bammei tei la guanglou pu tho. Chugay the, niw meic guayna Ravguangc zanc khou kalumloumei suaihiamloumei ganv tei lak ni the, tei lak makmei hu khou Ravguangc tuang suaihiam tei kau palou rey khou kum ni thei kalumloumei ganv tei lak ni. Kumna, Pou suaihiam pou Gangmei khatni Lu Dunthuiliu, Paulina kanei khou Ravguangc tuang suaihiamloumei tuang latdyn tei pa palou e. Ravguangc rui nangnei ta suaihiamlou pu diu, khatni gaeklou pu diu. Ravguangc rui kazauh pat nangnei lu khou tigalou pu diu, khatni nangnei ta zauc nzianlou pu diu. Ravguangc rui nangnei lu khou zauc keylouna chuzaenghmei tiilou pu diu. Amen. Chugay the, tau kanei khang, kanei hei Ravguangc zanc khou rui aniu nowpu di the twmei hei aniu ningning swna kaulou mak khe. Gaymei tuang swna lungcthau lu khang, suaihiamlou towmei tuang panty lungsina lung diu khang nowpu di the twna declare sw kummei ta, tau tu kalumloumei ganv hei Rav ta khou twna kariak tuang the. Tau thu nowpou khatni nowpei kanei tei mata khat khou swn kai rui thei kalumloumei ganv tei lou ni khou. Nai the. Mi hei kha sa kumna, aniu kathiak khang twna mi taanv bammei tuang mak e. Ravguangc zanc khou niam keyna, neihlana, mi hei kanei nowpu di the, pum kanei pum guay sini akhatna di the twmei tuang neihlamei khatni Ravguangc khou suaihiamloumei tuang ravsuai twna kala ta cham khou kariak tuang the. Meic guayna pi kum keylou the, ai kalumlou. Ringhmei, hymdaihmei, ringhmei Ravguangc, Kaipouc, Ravguangc thu the. Mi tuang kandih ram khou hei nang ruina Nganvmeipu khatni Napui akhat swna damclou the. Aniu pupouc Eve, Adam rui aniu pary thay damclou. Asei tingkum ching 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 lungcmei pi tang ti hei, nang rui nuhloumei lungc khou kingkiu key khang nuhlouna duangloumei khang ta thungc kumei tuang the. Asei tiki ganv gaymei khou aniu rui zianmei, aniu kaina swmei, Pou Suaihiampou Gangmei khatni Lu Dunthuiliu, Paulina kanei ti hei, nang rui nuhloumei lungc khou, tingmik gaymei lungc khou, khum sw keymei tuang tingmik swna kanei hei asei laatowmei tuang the. Kanei rui nuhloumei lungc khou, kaikhun kanei rui nuhloumei lungc khou, phuamling rui nuhloumei lungc khou, asei gaymei tingmik hei, khwanna bammei tingmik hei tiguang damclou the, Kaipouc. Kanei ti hei Christian now swan swna nang zanc khou aniu sakhi sw tow the. Nang zanc khou ryanra sw tow cham the, thuanc ku the. Kanei khou kage naimei tuang gayranmei ta Kaipouc nang thay e, nang rui siam tu tho. Nang zanc khou witness swloumei tuang the. Kanei rui lungcthaumei ganv khou lungchamna, Ravguangc ta pingmeipu, Ravguangc ta pingmeipui swna lungchamna, lungning gayna, khat le khat zianna, Khrista rui guangmei tuang ramzian ta nai lungcthau kan ni o. Kandih ram khou sandui peyna, lungc gay singkhiumei peyna na mak khwan sini, zianmei mak e thei, mi tuang kaikhun ta lungcthau nunc mak e. Nang ruina zianloumei lungc khou, ravchaptatmeipu, ravchaptatmeipui swna Ravguangc tei reymei khou zauc ruina lungcthau kan ni o twmei niw sei guangna bammei guay rui nang zanc khou sakhi sw tow cham tuang the. Thuanc ku the, Pu Jisu. Mi hei tana bammei hei aniu phau gay khana ta e. Nang ruina nuhloumei lungc khou, nang zanc khou aniu na nana ta zauc tuang e. Nang zanc khou aniu niam key e. Nang tuang suaihiam ta aniu phu e. Nang ruina siam ku tho. Panty gaymei, panty lungsinmei, lungc bam san Ravguangc hymdaihmei khang talou nimeipu, lungc bam san Ravguangc hymdaihmei khang talou nimeipui swna, Phuamling khang puni, society khang puni, kaikhunc khang puni, meic gaymeipu, meic gaymeipu sw lungc lay dai thau puni tho twmei hei aniu guangna bammei tuang guay rui na sa ti tuang sa mei tei na tuang thuanc ku the. Jisu asei timei khou rui thauna panty gaymei, panty kathan, kaikhunc swna lungcna lungcthaumei ganv khou duan gaymei swna ravchaptatmei puipu swna lungcthau ganv khou nang zanc khou siamlou twmei tuang the. Mi tuang laalou bammei latding guay ti hei thukmei tuang latding, Ravguangc ma khou, nthanmei ma khou, saramhmei tei, karaengmei pu ma khou, tiki pamei ta zianna nang rui kuaklou datmei tei ningtow lana, nang tuang lat piu lana, samei khou, suanmei khou, lulung khou, taanvmei khou, neihlana dai thau kaniw khou asei Pou Suaihiampou khatni lu tuang thuy kanei the. Nang zanc khou aniu dedicate sw tuang the. Nang rui siang pu tho, kanei khang kage naimei guay tei nang rui na thay e. Maansei niw rui howmei tu paeng khang de. Lungcham lana Ravguangc ta zianmei nowpu swna dai thau kaniw khou siang pu tho. Nang rui lungclou pui the, panty lungsingna kingkiuna lungcmei tuang kaikhunc sw kaniw tho twmei nang zanc khou aniu suaihiammei lungc tuang the. Hallelujah, hallelujah. Maansei guay rui aniu rui ning pat makmei azuh nai tuang nang thu how ngam pary mei Ravguangc, nang rui siamna khou kanei naimei zaeng rui na sei aniu church mei kariu bam tuang e, kanei naimei zaeng rui na sei kaikhunc guay kariu bam tuang e. Heikummei tuang neihlamei mung hei tingailou khang thuanc ku de. Mi hei nang tuang zauzian de, mi tuang zauzian sing tei chak thay lana neihlana lungcthaumei pu, neihlana lungcthaumei pu swna lungc kaniw tho. Nang zanc khou kaluai lana huayney lungc tuang the, siamlou tuang the. Hei guay hei thuanc kuna nai tho tii puni the twmei na Ravmei, aniu ringc bam kaipouc zauzian thaymeipu, Nazaretpu Jisu zanc khou thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Nai the. Nowpou khatni nowpei kanei tei dinglou bam pu o. Kumpuni ta thu taw thu aniu Ravguangc khou kalumlou kanmei, latryan laalou kanmei, khatni kalumloumei ganv na laa kan the. Hei ta ni gay thu gay the, gay tuang sini the. Tiki kandih ram khou lungc bam sa, kage naimei khou church tuang bam pu, kandih tuang lulung khou bam pu, kage naimei tuang che cheng, Certificate of Christian Marriage sei tiilou khang kage naimei ta chamdalou the. Taw thu, nowpou groom, nowpei groom khatni nowpou bride kanei rui na mi tuang certificate khou hei guang lana, kanei rui na, kanei tuang suai tei sign tei guang sw rey puni. Kum kanei thei kaikhunc na chamdaloumei, kaikhunc, nowpei kaibiak thangc rui ganv khat khatni nowpou kaibiak thangc rui ganv khat, hei mathang mathang guanglou dat khang thay tuang the. Taw thu nowpou nowpei kanei tei reymei swna nowpei pui rui na guang lana mi tuang certificate khou hei guangna suai sw tho twna zaeng rey tuang the. Tuang nei thei nowpou pu rui na guangna suai sw dat pu tho. Tuang nei thei, reymei khou groom's family rui na suai sw namei tei guang pu tho. Nowpou kai ya thangc rui na. Tuang ku the. Taw thu nowpei kai, kaikhunc biak thangc rui na ganv khat guangna suai sw pu thang. Kumna thu kage naimei guay ta suai tei swlou kan the. Kumna, taw thumei tuang certificate hei, nowpou khatni nowpei, kanei aniu ta sualou kanmei, Ravguangc zanc khou nei ana sualou kanmei, tei kamei hei tiilou puni the, tiipatlou bammei hu khou, mata khat papatlou khang, meic guayna khou riakmei tuang the. Certificate of Christian Marriage, Rongmei Baptist Churches Council. This certifies that Suaihiampou Gangmei, son of Obed Gangmei, of Rangzan, as a member and a member of Rangzan Baptist Church, and Duanthuiliu Paulina, daughter of Thanguangpou Leo of Diphu, Dimapur, and a member of Rongmei Christian Fellowship, Delhi, were united in Christian marriage, Chungailou Suan, on 14th day of November 2025, under the ministering hands of T. Juda Pamei, RBCC, PRE, LGD 064. Having been recommended by the churches of the bridegroom and the bride at Emmanuel Baptist Church, New Delhi, in the name of the blessed Triune God, at his 34 years of age and of her 37 years of age. Mi hei Aadhaar card khou kaimei kumei nai tina de. In accordance with the rites of the church and with authority vested by the Pastor Council of Rongmei Baptist Churches Council. Therefore, what God has joined together, let not man separate. Matthew 16:9. Matthew chapter 19, verse 6. Mi hei kage naimei tuang, suai kage naimei tei ni kaikhun kanei bei thangc ni swlou the, nowpou khatni nowpei ni swlou the. Mi hei sei, hei sualou kanmei, nowpou pu khatni nowpei pui khou mi hei sinalou puni the, kum puni the. Tuang tan duan thu luai puni the, zaloumei pu rui na kan bam khang tan the. Aniu tuang minister rui na, Ravguangc hu khou ni, phuamling hu khou ni, kandihmei hu khou ni, taw thu nowpou le nowpei hei khatna di the twmei hei Ravguangc hu khou kau ndauhlou kan the, kumna. Mi hei tingsaengzaeng aniu rui na, kanei tuang now suanmei, kanei tuang now pu ti hei, chakhwang champouhna kanei tei support swlouna bam khang, aniu ningtowna bam khang nai twmei kariaklou ni the. Kumna minister gu khou tei ni Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw di tho. Mi kumhmei tuang gaymei tuang taanv hei, taanv gu hei heina taanv gu kaniw khang Ravguangc rui piuloumei sw di tho twna salou ni the. Kumna taw hei thu suaihiam tiiloumei tuang lu tei aniu kingtow puni. Kumna mei tuang blessing song hei Rongmei Christian Fellowship Youth Department rui na swlou khang kaganv tiilou the. RCFD youth ruina suaihiam lu gaymei kabah nai kanmei sualoumei khang ta, RCFD tuang youth ministry khou khatni sualou bammei, nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam bumei tei naimei sw diu tho twna salou ni the. Taw hei, kaikhunc biak thangc ruina, lat gaymei, taanv gaymei talou nimei ganv nai e. Mi ganv hei, nowpeipui kai thangc ruina, kaganv reyna guang laalou puni, mi tei luai kani thei, moderator dingthau dat mak sini, nowpou pu kai khou ruina, kage naimei tuang taanv kaguay tei talou nimei tei guang laalou dat puni khang zaeng huay e. Taw thu reymei swna, nowpeipui kai zat thangc ruina, kaganv la khang, kaganv tiilou the. Nai the, sei tingmei gaymei khou, sei guay ni guangloumei ganv khou, reymei khou aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta daina tu e. Heikumna kaneimei khou, aniu khou hei bammei Ruangmei Baptist Church khou bammei, taanv gaymei taanc bammei pastor khatni assistant pastor, heikumna deacon board nunc, heikummei tei church member kaguay asei hei, suaihiampou akhatni ana swmei Paulina kanei zaeng khou rui, nzianmei zaeng khou rui meic gaymei guangloumei kaguay tini daina reymei khou thuanc ku e. Heikumna ai ruina asei hei, mei salou nimei hei, zingbangc hei ni asei hei kaganv na kalak e kazaeng khou ruina, pastor deacon nunc le, aniu kala kanei hei dungc tin mak khou ganv charuk chanei bam khou ni, lat hei thu salou kan the. Heikum e tiki asei hei ni, kaganv tiilou dat pui zaeng khou rui, daina thuanc ku e, kumna mei ta tei kum sa khou rui ta kan e. Heikumna reymei khou, akai tuang background, kaikhunc tuang background hei tabui khou rui lungc bam tuang cho, khatni tabui tuang kaikhwang cho twmei akai twna ai mei hei salou ni. Taw taw swna thu akai hei, asei bung, asei hei Thangguangpou hei, ai na puan samei the. Anei kakhou tumei ganv khat nai, mei ruhmei the kamei hei. Heikumna asei guang sa nimei hei, kamei ruina sai tei thu gay sui e, kum e tiki, kamei rui sam thu katuang kana tuangmei tei, katuang samei ni gay cham ke ata gang salou tho twna ai kapulau di the, kum guang salou tuang the. Kumna asei bung Thangguangpou khatni apuilau swmei, Thangguangliu kanei ruina puatloumei hei, lu ganv padeih nai, heikumna gaanvmei ganv thumh nai, Paulina hei, na pang khou serial number charukmei di the. Kumna kabang khou gaanvmei khat nai, hei ta khammei di the. Kumna tawna bammei hei lu ganv padeih tu nai, heikum e tiki pou ganv khat thu, alau khou ruina kum alau mai khou ruina, ravbai kan the, kumna bammei pou ganv nei nai, lu ganv padeih nai. Kumna akai lungc guangmei hei, khou tiipupou khou rui lungc guangmei thu, singzi thu rui lungc guangmei the, akai hei daengmei kai the. Kumna singzi khou rui Nagaland khou bam lungc guang tuang the. Heikumna original thu akai lungc thaumei hei, Lungmei khou rui lungc thau tuang e. Lungmei khou apou Saengkuakna Namdawmei, khunpu kai the sa e. Heikumna taw hei ni, Lungmei khou akai maansei nunc ni bam gay e. Heikumna taw ni zauc thayna akai diangmei nunc peyna nai bam e. Study pou gadi ngam, akhatni, au ruina kana study pu, hei nunc tei aniu kaikhunc khatnamei the, tampi lanmei nunc the, taw taw ni aniu hei kum thayna bam de. Asei kahak nina, apulau swmei, apulau swmei, asei hei Lungmei part 3 khou, kumna kamei hei, Namkhwan twna kawmei, mak kamei tuang, taw ling khang asei 14 November khou hei, khwang ruh kabu khou, nai puni twna phone ni sw gu de, che che ni tw gu le, kei nu patam ke, kumna singzi khou bammei nunc ganv lu daw thu kei bam the twna kum tuang tei phone sw e, kumna kai lungc guangmei hei, original thu Lungmei khou rui guang tuang the, heikum e tiki thu taw singzi khou bam twna, Lungmei khou bammei khou ni thay mak kati nuh the, heikum e tiki akai diangmei thu study kai le, akhau kai nunc ta aniu thu taw hei kum thay diang khatna bam e. Hei the akai tuang family tuang background katina saloumei. Heikumna sei hei, khou guang bammei khou ti hei, ana swmei, Duainthuilou kamei ti hei, Delhi khou taanv taanv khang gu bam kanak kan the. Heikumna Suaihiampou kanei hei, zauc thay zauc how lana, kaikhunc khou hei, nzianmei hei, kanei hei, nai the twmei hei, khabar hei ti the. Heikumna zaeng khou akai kasa tei, Catholicmei family the. Suaihiampou kai hei, Baptistmei the. Kanei hei, nzian the, twpui zaeng khou ruina, kanei ruina, ganv khat ganv khat tei, nzianna na lung ni the, twpui kang khou, gaymei kai, Suaihiampou kai rui ni akai khou guang sa ding the. Kum guang sa pui kang khou, akai ruina he, twmei thu salou mak khe. Ravchap hei thu, Bible khwan sini, aniu Christian khatna de, Bible kakhatna de, lungran hei khatna de, katuang katuang church hei, denomination, zanc hei, katina baihmei na bam pui la de, heikum zaeng khou ruina, kamei ruina kapanty khou nzian the, tei ta thu, ravchap zaeng khou rui, akai ruina mei tei thu objection swlou mak khe twna, akai ni kum sana salou tuang the. Kum bammei kang khou, Poumei swmei kai hei taw, pastor kai ruina mpeyna nzianmei tuang akai khou ni chakhwang swlou e. Heikumna asei phaumei lungc khou kakai ruina tapat tabunmei tuang khorcha phou hei kakai ruina kumna swlouna nzianmei hei mpeyna kum swlou bam khwan e. Kumna asei hei guang tangclou the, asei hei guanglou makmei ticket kalouna guang makmei kasei ni nai the, mei khou thu tabui cho tw thei, akai khou suanmei kakhat, tabui cho, tabui san cho, unexpected circumstances samei tei kasei thu nai the. Heikum zaeng khou rui last moment khou hei, zaengsimei ni nailou the, mei ta thu kalam thu detail thu ai ni sa lak khe. Heikum zaeng khou rui mei kummei kaguay khou ti hei, akai tuang suanmei ni mpeyna nai the. Heikummei kaguay ti hei, baihmei khou hei nthiammei makmei tuang e nai de. Heikummei gaymei tuang taanv taanc patmei pui ganv khou ti hei, thiammei ni kasei thu bam e. Heikum zaeng khou ruina, heikummei tei pastor swmei khou bammei nunc rui ravkalum tanna, ravkalum suina, huayney loumei paan khou rui, aniu hei sei hei neihla mei guayna kum bam tuang e twmei ai thuanc ku e, khou bammei nunc pastor nunc tei ni thuanc ku e. Heikumna, asei tuang khou hei guang tang makmei, azu suanmei khatni suaimei, ana swmei Paulina kamei hei alau pui zaeng khou ruina, latsa ganv khat khou kum sa twna nuh si pung e twmei ni thei diam mak khe. Ai ningmei na kum sa ta rui de twmei hei kamei nai e. Kamei hei lat ni thau e. Galau kana rui kamei hei lat liau mai e. Heikum zaeng khou ruina, kamei ruina ningmei khou tei satuan sariamloumei gaymei kai khou tini nai bam khou ti nuh the. Heimei kaguay tei, suanmei kaguay tei, asei mei guayna khatni Ravguangc khou, ana swmei Paulina tuang behalf twmei tei akai tuang behalf khou ruina, Poumei kai swmei khou ni ai mei apologize sw e sincerely. Heikum zaeng mei tei ni koulou o. Heikummei cho tu asei hei guang tangclou datmei zaeng khou Ravguangc tei daina thuanc ku e. Kanei hei gayna lungc guang kani thei pen kazaeng khou bammei Pou swmei kai, gaengmei kai khatni akai daengmei kai hei taw ni kum kalou ni gaeng bammei de. Kummei cho tu kanei zaeng khou ruina pen kazaeng khou bammei ni riangruai hei gayna sampouna, poutow poumei hei gayna, ganv khat khat tei asei na mana thei thangc ni kum zian cham bam khang mei hei ai hei huayney tuang khwan the. Kum zaeng ruina, ana swmei ruina sakhuay salanmei azu ni ning palou khang e. Heikumna guang tang makmei Poumei swmei kai khou lung sumei ni azu na bam khang the. Ai rui ni thei kakai hei pastor, deacon, reverend kai heikum pui zaeng khou ruina, heikummei pui bam khwan sini khat se lung suloumei tuang makna, kaganv kathuic khou zianmei latna na sana kum chakhwang swna bammei tei Ravguangc tuang zauzian khang e. Mei hei mbaanv khou thiammei pumtan ta ngam dat tu khang mei hei tiilou pui tuang khang e twmei ai gaymei kai khatni mpeyna daina thuanc ku e. Heikum zaeng khou rui ai taw sa kakumna akai zat tu hei suanmei mpeyna nai the. Ramh kaguay hei puachei pureng, gift tii nimei ramh guay ni, mei tei gaymei kai le. Asei hei khou hei guang tam bam mak khou sini, anei kai kakhum kanei hei understanding khou mei hei swlou kanpui tuang the. Heikum zaeng khou rui na, taw hei khamhmei khou ai sa ni sa gay lak khe, zimang ni sa talou katuang de thena mei hei sa gay lak khe, hei hei ai sa rap tuang the, kummei tiki. Kaganv swmei, suaihiampou khang na thu, akai zat thu rui, phey kakhat thu balou khang mei hei chamdanlou e, hei tei, tiilou e tei thei, taw, kanow swmei, na swmei, Paulina kamei rui na, tiibalou kani tei thei, akai zat thu tuang twmei hei bammei sw kani the, mei thangc khou, baihmei speaker rui na mic silou dat puni khang ai mei request sw the. Balou kani na mei guay na balou kani. Thuanc ku the. The, reyliangmei khou, aniu guay ta damc bammeipu Ravguangc ta kaganv mak daina thuanc ku e. Kumna, ai rui na kumna zauc patmei ganv khou mpeyna neihla e, sei hei aniu khou mi kummei tuang city mission twna naina bammei hei mpeyna neihla e twna chang e, kalam kiu thu, mi kummei hei kaganv khat tu mak bam khwan e. Aniu tuang nac nunc hei city khou ramei ta kabam baih baih khou latrik laisu chamna tatmei ganv khou, katuang church lun sini thay mak, tabui tuang kachap kariak cho tini thay mak twna, Hindumei nunc rui na tatna bammei tuang chap riak khou ta ti hei kumna tatna bam khwan e. Kummei kasei thu zauc patmei ganv khou, aniu ta ti hei zaylou pou, zaylou pei swna mpeyna naina na, mi kummei tuang gaymei tuang thiak khou, kapui kapu rui na thouc patlou ti sini, zauc chuyna zauc sinna zauc bammei naimei zaeng khou mpeyna mei tu gaymei mpeyna nai e twmei tei ni kumna salou nimei tuang e. Kumna aniu Pu Ravguangc ta thuanc ku e, kalam kiu thu, sei hei kaikhunc kanei rui na kaganv tingsang si lana, mi tuang mung hei guang tang khang rui twna dimlouna bammei tuang, ta ti hei Ravguangc gaymei Ravguangc rui na tii tung chuyna tii thunglou the. Guang tang kummei azuh naina bam bam kan sini Ravguangc rui kadaw gaymei tiilouna sei kummei tuang mung gaymei tiilouna bammei khang tei ni thuanc kulou ni e twna samei tuang e. Kumna sei hei, mi tuang program khang rui twna, aniu Manipur khou rui na guangmei thu maansei rav sina ni guang the, Dimapur khou rui guangmei ni rav sina guang the. Aniu nam khou swna thu mi kummei tuang kamung nai e tw tuang nai the. Ramei thei VF rui, ramei thei Women Society rui na karip rana kumna tana bam khwan e. Kummei ki thu sei hei, mi tuang city khou swna thu mi kummei tuang program patlakmei ganv khou ta ti hei, chabuan guay rui organize swna bammei ta ti hei, howloumei mpeyna ryanra sina taanc bam khwan e tw ninglou e. Kumna aniu guay talouna bammei kaguayna ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw tu tho. Kumna sei hei mi tuang mung khang rui twna, how gay nuh khang, ramei thei, changzaylou nuh khang twna saloumei ganv khou ta ti hei, hei ho twmei tuang makna gayna zay chuyna zaylouna bammei aniu tuang zaylou pou ta nina Khrista zanc khou rui thuanc kumei ndauh e. Kumna kaneimei khou sei hei aniu khang minister swlou kummei Pastor Juda, kummei rui na kaganv khat khou nang rui sei mi hei talou ni the twmei ganv khou, ai khang tu reymei tina mi hei guang tang pura ge, baihmei samei gay ni ni tu sa puni e. Kummei ki, ai sei tu nang mei hei kai kaikhunc khou ni di the, mei hei nang talou mak nu tuang khe twna samei ganv khou, meihlana kumna taanv ni taanv chuyna ni kumna talouna bammei aniu tuang minister ta ni gayna thuanc ku e. Kumna sei hei mi tuang mung khang rui twna, chabuan guay, how gay nuh khang sei hei decoration thay mak khe, tuzangmei tuang thay mak khe, lu lat gaymei thay mak khe, sa swlouna bammei kaguayna ta ti hei, nangniw guay ru khou, kaikhunc rui na thu, nangniw khang khang na ngam makmei tuang pou mpeyna nai the. Kum bam kan sini, gaymei Ravguangc rui nangniw khang ni bumei tuang suaihiammei tiilou pu tho twmei tuang latkaeng ni kumna salou nimei tuang the. Kumna, khamhmei khou salou ta nimei rui na sei hei, nowpei swna bammei, nowpou swna bammei kanei tei ni daina thuanc ku e. Kanei rui na, lungding akhat naina bammei zaeng rui sei mei guayna tiki zay guang kariu lana, mi kummei tuang gaymei tuang taanv akhat patlouna bammei hei, kanei rui na gaymei tuang lungding akhat naina lou tipi paan khou rui hei tuang guay hei ni kumna taanc patlou tuang e twmei kumna salou nimei tuang the. Nkhamhmei ganv khou tei hei kumna thuanc kumei tuang lat samei tw bammei hei, sa tang makmei peyna nai tuang de. Kummei ki thu ai rui samei ganv khou tei sa tang makmei azuh nai puni o, mei dingthaumei ganv khou kumna guang tang chang tu mak thi ta twmei hei, kumna ninglou pu tho. Kumna sa tangmei nai bam puni, sa tang tang makmei nai bam puni, mi tuang mung khang rui twna talouna bammei kaguayna tei ni thuanc ku e twmei tuang latkaeng na ni kumna duimei tuang ganv khou kumna salou nimei tuang the. Kumna tang khou, ai rui na kumna taanc suk sak makmei sak naimei tei ti hei, akaina azuan twmei rui na guang silou dat pu e tw tuang nai the, akai rui na sa swloumei tuang kaganv tei mi khou rui duina luaina sw ni the. Reyliangmei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kumna Delhi khou bammei guay rui ai thau ding twna twmei tuang chuni tw bam khwan e. Kummei ki ai tina salou ni e, ai hei, Rengzanmei lu ganv twna, kabiak khan tha lu ganv tuang thiak khou thau ding tuang the. Kummei ki sa dat pui the, nowpou pu hei asai bung dat the, mi zaeng khou rui kaikhunmei tuang khen sw ni thau dingmei tuang the. Kumna mei guayna, thau khou mi zaeng na hei masei lei lau ni thau ding bam chau ni ding ni zaeng rui thau ding lam tuang e. Kumna thuanc kumei la sa lam ni the, kage naimei tei apulau biak khatni sa suina salou the. Kummei ki abiak khatni ni kaluai dana thuanc kumei la sa sekna salou dat ni e, reyliang a Ravguangc na thuanc ku chang e. Hei tuang program khou rui kaganv tingsaeng araeng bammei tei, mei guayna rui ni kalumlou bammei pang khou rui gayna duanglouna gayna ta keina bam the. Kumna kaneimei khou, kaikhunmei biak khatni ni rammei tei, achai, suaihiam khou biak khatni ni, ramh thay mak lau bam sini nang rui ni kagari lana salou ni the na salana kaikhunmei kaneimei rui church ta ni, request swna, seiluan tuang program hei church rui kari lana swlou ni the tw tina neihla neihlana church RCFD rui ni neihlana nuhlouna mi tuang program hei kaimei kumei kage naimei sei ta keina bammei taw ta keina bammei ganv tei kari lalouna guaymei tuang e. Kumna, kaneimei khou RCFD ta ni Ravguangc zaeng khou rui kaikhunmei biak khang rui thuanc ku the twmei tei kumna saloumei tuang e. Sa kumna apulau ni salou the kummei ki thukna kage naimei guay khou kaikhunmei rui dim tang ngam makmei, kaikhunmei rui sa tang ngam makmei guay tei ni kari lalouna, swloumei pang khou mi tuang program mei gayna thuina ta kei tuang the na kumna saloumei tuang the. Kumna hei khou tei sa kumna apulau rui sa kumna, minister khang ei kaikhunmei guay rui ni kahaw rammei thei, phuamningmei rui nuhloumei thei layna Pastor Juda ta sa de na kamei pou rui ni na ni lana na, taloumei khang tei ni kaikhunmei biak khatni thuanc ku e saloumei tuang the. Kumna, aniu tuang program khou moderator swloumei aniu tuang associate pastor, Pastor Thuiba tei ni thuanc kumei dawmei tuang the. Kumna kamei rui ni sa tina mi tuang program mei zay suina zay lana kalun ti luiloumei khang ta ni Ravguangc zaeng khou rui thuanc ku e twmei tei kumna saloumei tuang the. Kumna mu layna, sei tuang program khang lu swan suina saloumei rammei tei aniu mbaanv kum khang ge naimei tu zang khang kari lana taloumei RCFD tuang youth department ta ni, kaluaina thuanc kulou ni e. Kaniw hei mpeyna Delhi khou bam ma taanv, taanvmei rana the zip mak a, taanv taluaina guang lana zing khou rui thau lana kage naimei aniu tu zang nuh khatni kaniw rui mpeyna rui nana talou e. Hei na makmei aniu khang lu nuh gaymei swanloumei, kaniw ta ni Ravguangc zaeng rui thuanc kumei tuang the. Mi tuang program, mi tuang hapta khou RCFD mpeyna tinmei tuang program mpeyna nai tiki kaganv rey bang mpeyna kumhmei tuang nai ding e. Kummei tiki kaganv tinmei ta rui namei ta chaklou mak a youth department rui ni, salou tina request lou tina kaganv la suina lou mak ni thuanc ku the twmei tei kumna, reyliang saloumei tuang the. Kumna ai, church khang ramh ni tiilou khang mei khe kummei tiki, kaikhunc biak khang rui ramh biu makmei tuang kaipatna sini kumna mi tuang envelope khat kanei ni ni chumdalou bammei hei makmei mu khou church khang the twna, kaikhunhmei rui puan talangmei gift khat ni chamdaloumei tuang the kummei ki daic lang thena gari reserve sw thena kaikhunc khang lou lu the kumna mi tei, church page khou la kailou ni mi tei, biu makmei tuang kaipat de kummei tiki kaikhunhmei biak khang rui ningtowna bam khang suaihiam khou kanei puni na tu wedding khou rui e twna, ningtowna bam khang kumna puak kaeng tina ni kumna church page la kailou puni mi tei ni mei guayna ningtowlou bam pu kumna dui mak sini, Pastor Juda tei thau dinglou e thei abaanv khou rui kumna hei mi tuang album, envelope na hei laalou o, kumna request sw ni the. Gay the kum ta pastor Khangthuima tei ni zianlou thau ni lou o, mi tuang envelope na hei thau ni. Kumlana youth department khang aniu kaikhunc biang sa kumna kaganv mpeyna tiilouna talou ding the kummei tiki ramh tiilou khang khe kumna youth chaplain tei rui ramei swna thau dinglou the kumna mi tuang love letter na hei guang laalou puni khang. Zaeng guay tu the. Mi tei church khang kalang khat the kumna taw hei kaikhunc biang rui apou kai khang talou nimei tuang piak tina nai blau rui sa kumna taw hei aniu rui nzianmei akaipui swna lungc nimei Paulina kakhang kumna biu kum tuang kaipat sini taw nzianna lungc bammei khou rui nzianna lungc bam khang khat le kata nzianna lungc bam khang twmei tuang kaipat launa hei kumna tiilou rey ni e. Kaneimei khou Paulina kata pualoumei anei swmei kazanc sa rau masana Thanguangliu kakhang ni kumna lui bammei tuang kaipat katin sini kumna kaikhunc biang hei kumna tiilou nina bam e. Kumna kathumhmei khou apou swmei kapuzanc sa rau masa bam khou Thanguang pou kakhang ni kaikhunc biang hei kumna kiak tina chamdalou bam e. Kumna kapu lau swmei apou kazanc sa pou masana pou zik lungc kakhang ni kumna kaikhunc biang hei chamdalou bam e. Ti mathangc mathangc laalou khang kumna zaeng guaymei tuang the kumna pilau rui bam the. Taw hei Paulina khang kumna kaganv tiilou la la rui tho. Taw hei apou swmei kamei ni kha dinglouna hei tuang lui bammei tuang kaipat hei laalou di khang Paulina kapu ta ni kumna kawmei tuang the. Kumna thei taw hei anei swmei tei ni kumna nzianlouna kalung guanglou e thei kumna mi tuang kaipat na hei kumna laalou pu. Kummei thei taw hei apou kapulau tini guang kakham pu. Kumna taw hei khamhmei khou ganv khat ganv khat ta ni kaw bammei mei gay the ki kaganv ni tat bammei thay layna. Aniu tuna kaikhunhmei khang kalang baina kumna kazanc hei kalung khou nai kan e kummei tei alu ganv biak tha rui kakhat kaikhunc biak khou palalou the. Mi hei puatchei sek kumna nai e, kumna mi tun hei pheysuai sek le kumna mbaanv phey kumna nai kan e mi tei. Pheysuai ta san le kumna mbaanv phey padeih kumna nai e mi tei pou kai lu ganv biak ni kumna khang laalou khang. Thank you the, kumna ai kaganv ni kumna lasaengmei the lat ni sa pat sa gut sa chui sa gay thay mak kum sa kaganv na kum laalou the, kumna mei guay ta thuanc ku the. Lat gaymei, taanv gaymei, phuamling hu khou, Ravguangc hu khou, kaikhunc kanei ruina, Thuanc kuna zianna talou kummei guay lungc tei Ravguangc suaihiam naimei sw diu tho, neihla chang the. Ai nimei bam khou swan tu the. Friday muai the. Kumna hei na swan puan de hei a. Sei khou diu tingkum ta chat tang the. Ana khou mei kai dam the. Na swanmei hei charynmei ram gay e twmei ta experience na kumna saloumei tuang e. Kumna aniu chabuan nunc ta ni katiulou ni the. Paklou pu riu, now swanlou pu o twmei ta kumna salou ni e. Tabui bui bam si now swan ta salou pu o twmei ta zaeng heilou nimei tuang the. Kumna thuanc kumei lat bam khatna ni kumna salou ni the. Kaikhunc kanei ta kumna thuanc ku the, tumei kai ta ni gaanvmei ta ni mpeyna thuanc ku the twmei phuamling zat thu ruina kumna salou ni the. Taanc thay mak sini, kage naipui zaeng khou ruina, RCFD twna kawmei phuamling hei Delhi khou kumna bamna bam e. Mei khou hei phuamling khat ruina taanc twna gay nimei tuang taanv kaguay tei taanc kandiu tho twna, now swanmei tuang taanv hei taanc kandiu tho twna kumna karit tiilouna bam khang ta daina thuanc ku e, lwm gay bam khang ta kaikhunc nei tini thuanc kumei tuang e, kummei tuang phuamling akhat swmei ruina kumna ministry hei taanc bu khit khit kummei hei kumna howna bam e, mei hei chakhwang swloumei, nzianloumei khatni katiuloumei tuang paan khou ruina taanc towna bam tuang e twmei thuanc kumei tindauhlou ni e. Mi na ram mak nga kaikhunc swna thu tumei ni gaanvmei ni kailuang thu bam bampui zaeng khou ruina, suanlou kamei nang pu na hei akum bam puni sw ni, chwnchamna bam puni ni, neihlana bam puni ni, guang tang makna bam puni ni twmei hei puipu swmei nunc ruina kakhan panmei tuang lungning e. Kumna mei khou hei thay mak sini phuamling nai bampui zaeng khou ruina, kanei khang gaeng nimei gay nimei kaguay tei phuamling ruina kumna zauclouna bam puni twmei kumna sandauhloumei tuang e. Kanei khou rui ni phuamlingmei nunc ni kanei ram gay tei zaucna Ravguangc ta thuanc kuna kanei khou rui ni cham bam puni. Kanei khang kage naimei kaguay tei ni phuamling khou ruina kumna zauclou bam puni e twmei hei kumna sandauhloumei tuang e. Kumna kaikhunc kaneimei ha kabam baina bam bam sini, bam zu zuna bamlou pu o, kumna Ravguangc zanc khou kage naimei tei thu kumna chaengzayna duanglou bam puni e twmei phuamling zat khou rui kumna saloumei tuang the. Kumna Women Society tei ni daina thuanc ku e. Kaniw ruina sei tu zangmei tuang luan khou hei gay ni ni kumna talouna bam e. Kumna taanc ryanrana bammei tuang kazanc kazanc tei thu, ai ni howlou mak khe, thaylou mak khe, kum thena catering tuang bam khou tei guna salam sw tanglou pui tei ni kumna gay the. Kum mak sini meic guay ni hu tei kumna Women Society tei ni thuanc ku e twmei kumna sadauhloumei tuang the. Mi thu taw hei aniu tuang duan kaguay hei kumna gayna luai kei the. Kumna luai pat dat nuh khang tei aniu meic guayna lu swan cham puni. Kumna mei tuang lu hei choir ruina zaylou dat pui diu khang zaeng huay e. Kumna mei tuang lu hei thuanc kuna neihlana swan cham khang meic guayna dingthaulou khou. Kum kani thei choir ruina mei tuang zaylou diu khang zaeng huay e. Kamei, Oja Lungthan, kamei rui na guangna, mi tuang duan hei piang pat khang, khatni dimlou khang, kamei rui na, kamei guang laalou sini tho. Meic guayna lungcham khou. Ngamprimei, hymdaihmei Ringhpouc Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the. Nang zauzian gaymei paan rui na sei hei, aniu phuamling khou neihla zaeng gay daihmei, ngausuanmei, suaihiam tuang tingmik kaganv gaymei, aniu maansei kathuicna khou nang rui tiiloumei khang ta, kanganv mak nang ta daihna thuanc ku pi tuang the. Nang rui zianmei, nang rui zianmei, aniu kaina swmei suaihiam pou khatni duanc thuy li kanei tuang panty hei, asei khou rui thauna nowpu swna, pum khat, lung khat, chum khat swna, panty nai san khat le khat ta zian the na nang khou lungding laalou twmei hei, kanei panty nai san nang rui zianlou khalouna, piu ngammei tuang panty sw khang, nang rui suaihiamlou diu khang, kanei tuang panty hei nang khou luaina katlou tuang the. Mpouh Ravguangc, kanei na lungc guang nimei tuang panty sang sang khang, nang rui suaihiamlou pu o. Nang khou rui guangmei zianmei, chuzaenghmei neihla zaeng gaymei rui na, kanei panty khou chang zaylouna, nang tuang hym tei lungcdauh patmei tuang nowpu sw khang nang rui khalou tho, nang khou guay tuang the. Guay kadai swna, nowpu swna hei kum mbaanv kandih khou lungc guangmei ganv khou, kaganv kaganv khou, ryanramei kummei kakuakmei challenges azuh ni kariu bam nuh e. Kummei ganv khou nang tuang zauzian gaymei rui, nang tuang baanzat baan rui, kanei panty tei kaganv kathuicna khou zianlou khalouna, zaylouna, nang tuang gaymei tuang panty tei lungcdauh patmei nowpu sw khang nang rui khalou tho, nang khou tiilou tuang the. Kaikhunmei guay rui, zianmei ringmei swmei guay rui na, kanei rui lungc guang nimei tuang panty chang guang khou, kaikhun guay khou ningna bammei, kahawna bammei, plan swna bammei guay ni, nang rui tiiguang khuilou diu khang, nang khou tiilou tuang the. Mpouh Ravguangc, kanganv nang daihna thuanc ku the. Asei neihlamei tuang suaihiam tuang tingmik tan duan guay hei kahow thau rui na, taw guaymei ganv na, gayna thuina zayloumei ganv ta kanganv mak daihna thuanc ku tuang the. Kumna mi tuang tan duan khou, aniu ta zaylouna bammei, khatni aniu tuang ministers louna bammei, aniu tuang pastor na ni, nang suanmei tuang tan duan guay hei gayna thuina taloumei ganv ta, nang ta daihna thuanc ku tuang the. Aniu tuang pastor na ni, nang tuang siamruai swna tana bammei tuang tan duan guay hei guang datmei ganv khou, Poubauhmei nang tuang neihla zaeng gaymei, nang tuang hymdaihmei tuang siamruai tuang taanv hei buna tat bammei tuang suaihiam karuh ni nang rui tiilou pu tho, nang khou tiilou tuang the. Maansei hei, chabuan swmei guay na ni nang ta thuanc kuna, nuh gaymei lu, kabah gaymei lu, suan chuyna suan bammei chabuan guay khou ni, nang tuang suaihiam, bumei tuang suaihiam tei tiilou pu tho na, aniu guay tuang panty hei tiilou tuang the. Kumna kadai swna mi tuang program khou, Poubauhmei, guang tang lu khang karit laalouna, taanc chuyna talouna bammei kaguay khou, siamruai chuyna swlouna bammei kaguayna khou ni, nang tuang chuzaenghmei neihla zaeng gaymei suaihiam tei gayna tiilou tho, nang khou guay tuang the. Kumna taw ding kha khou, guanglouna bammei nang lana swmei aniu maansei mathiumei rui na, kadai swna aniu rui zianmei suaihiam pou khatni tuang thiu riu, kadai tuang panty hei lungc guang nimei khou rui suaihiam lana nei bam tuang ravsuai guay khou, nang tuang suaihiam, nang tuang tandai talou diu khang, aniu ta thuak paloumeipu, aniu ringhbam kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc ku ni tuang the. Amen. O, instruction khat kanei na kumna salou ni the. Tat pat nimei hei, nowpu kathan kanei rui na tat rey puni, mi tang khou minister le moderator le kanei pat dat puni, mi tang ni thu, tumei kai rui na lei zuan pat dat puni, mi tang ni thei gaanvmei kai rui lei pat puni, kumna baihmei guay rui na kathei tha kumna lei zuan patlou pu tho, kummei thei photo session khang ready swloumei nai bam puni, khou tei photo tei kumna kap sui tawlou khou, kumna na kazay nimei nai bam puni, tu zang khang miss dat rui na kap chamdalou bam ni tuang the, kumna mi khang tei guayna thaylou bam pu tho, zaeng guay ni tuang the. Tau thu, towel nei tw rui na zaengna tat patlou pu tho. Ningtow e bukan riu gaymei kan tei, anei lungning dingloumei nungc tei, Pu Ravguangc ningmei khou zaylou nimei, dih tuang chanmei guay tei ganlou ra. How gay e nui rim rimmei zauc pan tei, lau phun suan khou puangmei mun kum e. Damcsuilou e Pu. zialou bai ai san gay e. Kaganv thui nang ta ai ning e, zianmei le nang hei gay liang e, nang ta ai padat lak khe. Tingpuan zing ryanramei guang pu sini, kaipouc le aniu lung cham puni. Anei lung cham tinglou rap nung tei guay, ai hei san gay liangmei kiu di the. Kaganv rui anei ta zay kariu ni, kaganv thui aniu lung cham puni. Kaganv thui nang ta ai ning e, zianmei le nang hei gay liang e, nang ta ai padat lak khe. Tingpuan zing ryanramei guang pu sini, kaipouc le aniu lung cham puni. Andei guang kariu khang tei ai machun e, kaikhwan khat swna lung ni. Anei ningmei guay tei guang tang nimei, nthuimei chaeng kang khou tat kuni. Kaganv thui nang ta ai ning e, zianmei le nang hei gay liang e, nang ta ai padat lak khe. Tingpuan zing ryanramei guang pu sini, kaipouc le aniu lung cham puni. Kaganv thui nang ta ai ning e, zianmei le nang hei gay liang e, nang ta ai padat lak khe. Tingpuan zing ryanramei guang pu sini, kaipouc le aniu lung cham puni. Kan Ntau tho, tabui bu sini, ryanra nai laklou, ding cham puni, pansui lana, kaipouc khou guang o, kungmei mun dui ta kum, kata kung tan u. Ai nu the, ai nu the, daw lana, pum khat sw kan the. Neihla zaeng gay, bu nei kan suang kum, ganv kandiu, Khrista thei lai o, panty nei ni ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, daw lana, tingmik tui khou, suai zan makna, ringcsuangmei lat tow puni. Simei gaymei, katui khou, pum khat ning khat sw lana. Ai nu the, ai nu the, daw lana, pum khat sw kan the. Neihla zaeng gay, bu nei kan suang kum, ganv kandiu, Khrista thei lai o, panty nei ni ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, daw lana. Kung kanmei tan duan kiu e, kichu liangmei khwan e, khat khat ta zian kuang pu khou, lungsaeng lung nai kandiu. Ai nu the, ai nu the, daw lana, pum khat sw kan the. Neihla zaeng gay, bu nei kan suang kum, ganv kandiu, Khrista thei lai o, panty nei ni ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, daw lana. Khrista thei lai o, panty nei ni ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, tau lana, tingmik tui khou, suai zan makna, ringcsuangmei la sw puni. Simei gaymei, katui khou, pum khatni kachu lana, ai nu the, ai nu the, tau lana, pum khat sw kan the. Neihla zaeng gay, nai kan suang khou, kan kandiu, Khrista thei lay, panty nei mi ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, tau lana. Panty nei mi ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, tau lana. Kung kanmei tan duan kiu e, kichu liangmei khwan e, khat khat ta zian kuang pu khou, lungsaeng lungnai kandiu. Ai nu the, ai nu the, tau lana, pum khat sw kan the, neihla zaeng gay, bu nei kan suang kum, kan kandiu, Khrista thei lay o, panty nei mi ni, kathan puni the, ai nu the, ai nu the, tau lana. Ai nu the, ai za.